Le jet part des plumes du paon. Un paon muet. Un jet prit son plumage, puis après se l'accommoda. Puis parmi d'autres paons tout fiers se panada, croyant être un beau personnage. Quelqu'un le reconnut. Il se fit bafouer, berner, siffler, moquer, jouer, et par messieurs les paons, plumer d'étranges sortes. Même vers ses pareils s'étant réfugié, il fut par eux mis à la porte. Il est assez de jets à deux pieds comme lui, qui se pare souvent des dépouilles d'autrui, et que l'on nomme plagiaire. Je m'en tais, et ne veux leur causer nul ennui. Ce ne sont pas là mes affaires.